Buenas, buenas. ¿Qué tal, amigos? Mira aquí con otro video. La verdad es que antes de hacerlo lo puse. A mí no me marcaba el de la gasolina, ¿no? La verdad realmente no sabía cómo esto. Pero ¿por qué pasa esto? Yo creo que ya no sirve lo que se llama la membrana. Yo creo que ya no sirve esto, entonces como que ya no hace contacto. Entonces yo me di a la tarea de averiguar. ¿Y quién cree, banda? Que pues sí me funcionó. Haz de cuenta que hicimos este cable morado del arnés. Es de dos arneses, Jetta o Golf, me imagino que ha de ser lo mismo. Es un cable morado con negro que va directamente allá a la bomba. Y este es el cable del switch. Este que es el cable del switch. Llegan dos cables allá atrás, ¿no? No es eléctrica, ¿no? Pues llega ya el flotador. Entonces, uno es tierra. Esa tierra también tiene que estar bien conectada a banda, porque si no, no les va a agarrar. Primero tienen que checar que haya tierra atrás y y ya. Entonces, lo que me hice es cortar este cablecito morado con negro y puentear uno aquí de color negro al otro arnés, que este es el de switch, el que para abrir el switch. Bueno, entonces aquí ya tenemos este cable y los conecté directamente así. Aquí está y aquí está el otro. No me pregunten de que cómo van, no sé, yo así los conecté. El morado va arriba y el negro lo conecté abajo y así me marcó. Ahora chequen, porque no me funcionaba para nada, no me marcaba para nada. A ver, pongo el tablero ahí. Bueno, no tengo tanta pinche gasolina ya, ¿no? Pero al menos ya se mueve la aguja, no se movía para nada. Y ¿qué crees que sí resultó? Mire. Ahí va, ahí va, ahí va, ahí va. Es poquito lento, lento, pero ahí va. Ahí va, ahí va. Ya va marcando. Ya va marcando. Tengo arribita de la reserva, un poquito arribita. Pero bueno, no sabía yo en sí cuánta gas tenía, ¿no? Entonces, pues ahorita, pues ya me di la tarea de averiguar y se los comparto, banda, para que les hagan a sus MK2 igual, si no les funciona. Ahora voy a estar averiguando también porque también, mira, si se fijan, tampoco me manda señal el de la temperatura. El de la temperatura tampoco me manda señal. Entonces también pues, lo voy a tener que conectar así. Y lo que no sirve en sí es la membrana. Es la membrana que ya no hace el conducto de que llegue todo hasta ahí. Entonces, uno podría decir, no, ya no sirve. No, ya no sirve esto, lo va a tener que mandar a arreglar. Bueno, si consiguen la membrana, nada más se la quitan y se la ponen y asunto arreglado. Pero, si no, miren, aquí tengo una buena solución. Ahí está, ya subió. El de la temperatura no me sube, tampoco no me funciona. Entonces voy a averiguar y voy a hacer otro video próximamente para que ustedes vean de que de que ya me funcione bien mi tablero. Mire, aquí está, ya marcó. Cierro el switch y ya va a ir para abajo. Ya, así es, banda, ya va para abajo. Ya va para abajo, ya va para abajo, ya va para abajo. Y ahí está. ¿Vale? Ya dejó. Bueno, a lo mejor va a bajar otro poquito. Pero miren, ya está. Ya me sirve, que me emocioné ahorita de averiguarlo y la verdad es que sí me emocioné y quedó muy bien. Ahora voy a averiguar el de temperatura, pero próximamente les voy a tener otro video y ya les diré qué cable y qué cables son del de la temperatura para que a sus MK2 les funcione a toda madre. Y mire, y otra vez quedamos aquí, quedamos que
el negro es para el switch y el morado con negro. Bueno, en este carro no sé porque no sé si vengan todos igual. Es modelo 90. Es modelo 90 carburado. Mire, es morado con negro, ¿vale? Así puenteanlo, banda, y les va a funcionar. Gracias, sigan compartiendo, ¿no? Compartan mis videos y les tendré más cosas para sus MK2.